Ожъубаныкъохэр, Лъэустэн Юсыф сызлъыхъущтыгъэр. Лъэустэн Юсыф мэлылъфэгъум итӏокӏырэ тфырэм къызыхъугъэр илъэсишъэрэ пшӏырэ хъугъэ. Къэсэшӏэжьы гурыт еджапӏэми Лъэустэн Юсыф ипроизведениехэр зэдгъэшӏагъэу щыт, нэужым филологие факультетымкӏэ тыщеджэ зэхъуми ипроизведениябэхэм теджагъ. Литературовед шӏэныгъэлэжьхэм къызэрэхагъэщырэмкӏэ, Лъэустэн Юсыф очерк, публицистикэ, документальнэ жанрэхэм арылъхэу тхэнымкӏэ лъэшыгъэ. Джыри Хэгъэгу зэошхом щыӏэзэ фронт гъэзетым итхыгъэхэр къыщыхаутыщтыгъэх. Дзэкӏолӏхэу заом ӏутхэм ящыӏэныгъэ гъогу ахэр афэгъэхьыгъагъэх. Джащ къыщегъэжьагъэу зэо ужыми Лъэустэным икӏэсагъ цӏыф къызэрыкӏохэу къуаджэхэм ащыпсэухэрэм афэгъэхьыгъэу хэку гъэзетэу Социалистическэ Адыгеим къыщыхиутынхэр. Мы гъэзетым ежьыри зы уахътэрэ щылэжьагъ. Нэужым Адыгеим иписательхэм я Союз итхьаматэу илъэс пчъагъэрэ ӏоф ышӏагъ. Джа очеркхэу гъэзетхэм къащыхиутыщтыгъэхэр ипроизведениехэм къежьапӏэ афэхъугъэх. Цӏыф дэгъур, цӏыф тэрэзыр, герой, щысэ зытепхыщтыр къегъэлъэгъошъу. Етӏанэ щыӏэныгъэм хэлъ упчӏэхэр къеубытышъу, сюжет узӏэпызыщэхэр боу егъэфедэх. Адыгэ ӏорыӏуатэм къыхихырэ сюжетхэр, мотивхэр бэ мэхъу. Адыгэ ӏорыӏуатэм икъэлъэгъуакӏэ, изэхэтыкӏэ, игъэпсыкӏэ егъэфедэшъу. Етӏанэ Мамый Руслъан къыхигъэщыгъэр сыда? Документальнэ лъапсэ ытхырэм зэкӏэми яӏ. Щыӏэгъэ цӏыф шъыпкъэхэр прототип ятэӏо, ащ фэдэхэр егъэфедэ. Етӏанэ публицистикэ макъэр инэу къыхэӏукӏы, щыӏэныгъэм къыгъэтэджырэ упчӏэхэр, проблемэхэр дахэу къырегъэлъэгъукӏых, джахэр дэгъоу зэкӏэми къыхагъэщы. Ожъубанкъохэр зыфиӏорэ романым игерой шъхьаӏэу Асхьад зытехыгъэр Тэхъутэмыкъуае щыпсэущтыгъэхэм ащыщ зыӏорэхэр щыӏэх. Мы къуаджэм фэдэу нэмыкӏ къуаджэхэми а лъэхъаным заом къикӏыжьыгъэхэ дзэкӏолӏбэхэр романым игерой шъхьаӏэу Асхьад фэдэхэу щыӏэкӏэ-псэукӏэу заом зэщигъэкъуагъэм зыкъегъэӏэтыжьынымкӏэ, нахьышӏу шӏыгъэнымкӏэ амалхэм яусэщтыгъэх. Сэ Тэхъутэмыкъуае ӏоф щысшӏэ зэхъум, зэкӏэ джа Ожъубаныкъомэ ахэкӏыгъэхэр ӏоф къыздэзышӏэхи ахэтыгъэх, сезгъэджагъэхи ахэтыгъэх Ожъубаныкъохэмэ. Джай пае дэгъоу чӏэтыгъэх. Сэ сыцӏыкӏугъ, мы Ожъубаныкъохэр зетхым, сэ ятӏонэрэ, ящэнэрэ классыр ары ныӏэп сызэрысыгъэр, ау колхозым ехьылӏагъэу Колхозыр къэтэджыжьыным, зэоужыпкъэм колхозникхэмэ ӏоф зэрашӏэтыгъэхэр агу етыгъэу, шъофым къимыкӏыжьыхэу чэщи мафи колхозникхэр зэрэлажьэтыгъэхэм къытегущыӏагъ Лъэустэн Юсыф. Непи Лъэустэн Юсыф ищыӏэныгъэ гъогу, итворчествэ гурыт еджапӏэхэм ащызэрагъашӏэ. Адыгабзэм исыхьат пчъагъэу гурыт еджапӏэхэм ачӏэлъхэм къащагъэкӏагъэми, ныдэлъфыбзэм фэгумэкӏхэрэ кӏэлэегъаджэхэм нахьыбэу лъэпкъыбзэр, лъэпкъ литературэр зэрэзэрагъэшӏэщтым хэкӏыпӏэхэр къыфагъотых. Лъэустэн Юсыф кӏо сэ ятфэнэрэ классым щегъэжьагъэу ары зезгъаджэхэрэр. Ятфэнэрэ классым ироманитӏу къахэхыгъэ пычыгъуитӏу зэрагъашӏэ. Аслъан зыфиӏорэр Гъогур ӏухыгъ зыфиӏорэм къыхэхыгъ, е Пыим ебэных зыфиӏорэр Къушъхьэр къэнэфы зыфиӏорэм къыхэхыгъ. Яхэнэрэ классым программэм хэтэп. Яблэнэрэ классым зэтэгъашӏэ Ожъубанэкъохэр зыфиӏорэм къыхэхыгъэ пычыгъо Асхьадрэ Сурэтрэ сабыймэ якӏас. Яенэрэ классым Шъэокӏасэ икъэбархэр хэтых. Ябгъонэрэ классым хэтэп, япшӏэнэрэ классым Пшъашъэмэ янэфылъ зыфиӏорэр хэт. Ар литературэр урысыбзэкӏэ зэдгъашӏэ зэхъуми хэтыгъ, япшӏыкӏузэнэрэм хэтэп. Лъэустэн Юсыф ытхыгъэхэм ащыщэу апэрэхэм ащыщ Гъогур ӏухыгъ зыфиӏорэ повестыри дэгъоу гурыт еджапӏэм щегъэжьагъэу къыщысэшӏэжьы. Мыр герой шъхьаӏэр Пщыукӏ Аслъан. Пщыукӏ Аслъан пщылӏым бэрэ фэпщылӏагъэу, мы илъэсым фэпщылӏэмэ чӏыфэ къытемыфэу адрэ илъэсым къыӏэкӏэкӏыжьын ыӏозэ, афэдэу бэрэ щыгугъэу илъэсым ыкӏэм етӏани ежь ипщылӏ къыриӏоу джыри чӏыфэхэр къыптенагъ ыӏозэ, афэдэу бэрэ ыгъэпшъыгъэу зэрэщытыр, ӏэкӏэкӏыжьыщтыр ымышӏэу а гугъэхэм ахэтызэ, ятӏонэрэ пычыгъом Антон. тенэчышӏэу къыхахьэ, революционерэу зигъэбылъэу адыгэ къуаджэм дэсэу. Ежь Лъэустэн Юсыф зыщыӏэгъэ уахътэм социализмэр ары агъэпсыщтыгъэ, революцием ыуж дунаир зэхъокӏыгъ. Джа зэкӏэ адыгэ къуаджэм адыгэ гупшысакӏэм къыхьыгъэр къыгъэлъэгъошъугъ. Революцие темэр, тарихъ темэр, заом итемэ, джахэр инэу къегъэлъэгъошъу. Лъэустэн Юсыф къызыхъугъэр илъэсишъэрэ пшӏырэ зэрэхъугъэм фэгъэхьыгъэ зэӏукӏэ Адыгэ Республикэм илъэпкъ тхылъеджапӏэ иӏофышӏэу Кучмэз Аминэт зэхищэгъагъ. Ащ къыригъэблэгъагъэх зэлъашӏэхэрэ тхакӏоу Мэщбэшӏэ Исхьакъ, шӏэныгъэлэжьхэр, литературоведхэр, кӏэлэегъэджэ колледжым икӏэлэеджакӏу ыкӏи Лъэустэн Юсыф ятэшым икӏалэу Борис. Анахь къоджэ дахэу тикъуаджэ дэсыр Шъхьэнчхьаблэ ащ къыщыхъугъ. Лъэустэн Юсыф ятэрэ сэ сятэрэ зы ныбэ къикӏыгъэх. Тихатэхэр зэкӏэлъытхэу, тиунэхэр зэкӏэлъытхэу ятэ тыкъэхъугъ. Кӏэрэщэ Тембот кӏыгъоу, Пэрэныкъо Мурат кӏыгъоу къыдахьэти Юсыфы щыӏэтыгъэ. Слъэгъутыгъэ иджы къышъуасӏо шӏоигъор ары. Юсыфы тхылъэу ытхырэм узеплъыджэ, узяджэджэ амал иӏахэмэ урыс гущыӏэ нахь макӏэу, адыгабзэ нахьыбэ къыхафэзэ матхэ. Лъэустэн Юсыф щыӏэныгъэм илъэныкъо пстэуми алъыплъэу, гъунэ алъифэу, цӏыфхэм, лъэпкъым шъхьапэ фэхъущтхэр ипроизведениехэм къащыхигъэщхэу тхэщтыгъэ. Ежь ышъхьэкӏи ишӏуагъэ къыгъэкӏон ылъэкӏыщтмэ къогъанэ ышӏыщтыгъэп. ӏэшъхьэтетхэм якабинет пчъабэхэм атеощтыгъэ. Къехъулӏагъэу къысэпсэлъэн. Рязанскэмрэ Гъобэкъуаерэ азыфагу Пщые псыхъо дэчъы. Рязанскэ дэкӏоегъум къургъэ мэзаӏоу къужъ дэгъу къыщыкӏытыгъэ. Джащ гъаблэм цӏыфхэр хищыгъэу хэкӏыгъ. Гъобэкъуае дэс цӏыфхэмрэ Рязанскэ дэс цӏыфхэмрэ джа чӏапӏэм щызэрэгъоти, маевкэ щагъакӏотыгъ. Джа чӏапӏэр пынджэ агъэстынэу агу къэкӏыгъ. Лъэустэн Юсыф старшэ нахьыжъ Медуновым дэжьы кӏуишъ, риӏуагъ, Мыр чӏыгу ыужы икӏ, мы чӏыгур къэгъан, мыр адыгэмэ яшъхьэпагъ, урысмэ яшъхьэпагъ, гъаблэм пчъагъэ хищыгъ. Мы чӏыгур рисыпшӏэ махэшӏыгъэ Медуновым къыриӏуагъ, Вы что, против решения партии? Джа къужъаер атхъыжьыгъ, пынджи щыӏэп, къужъи щыӏэжьэп, джа фэдэу Юсыф зэкӏэпсэми яӏоф агумыкӏэу щытытыгъэ. Къэсэшӏэжьы сэ непэ фэдэу 1392 илъэсым ащыгъум педучилищэм сыщеджэщтыгъ. Лъэустэн Юсыф итхылъ къыдэкӏыгъ Къушъхьэр къэнэфы зыфиӏорэр. Апэ дэдэ Тхьаркъохъо Инус, Тхьаркъохъо Мэджид. Джа Андырхъуаемрэ Жанэмрэ зэхащагъэ литературнэ кружокэу педучилищэм щыряӏагъэм тэри тхэтыгъ, нахь лъыдгъэкӏуатэу. Джай Лъэустэн Юсыфы къедгъэблагъи апэ дэдэ джары нэӏуасэ сызщыфэхъугъэр, ау сыцӏыкӏоу илъэсипшӏ горэ сыныбжьы тичылэ къэкӏуагъ Шъхьащэфыжь сэ сщыщ, тичылэ къэкӏуагъ шӏогъэшӏэгъонэу, теплъэу, писатель тадэжь къэкӏуагъ къыщыгущыӏэу къэсэшӏэжьы джа фэдэ. Иреспубликэ, иавтономие, ихэгъэгу зэрысыр шӏу ылъэгъоу, патриот зыфаӏом фэдэу щытыгъ. Упатриотыныр писателыр патриотэу щытын фае. Лъэустэн Юсыфы тэри писателым чӏэсэу литконсультантэу ӏоф ышӏэу джаущтэу къыригъэжьагъ. ӏофыбэ ышӏагъ, тхьаматагъ илъэсипшӏым нахьыби къехъоу писательскэ организациеу тиӏэм. Ащ ыуж газетхэми ӏоф ащишӏагъ, научно-исследовательскэ институтэу АРГИКӏэ джыдэдэм тызаджэм ащи ӏофышхо щишӏагъ. Лъэпкъ литературэм икъежьапӏэ щытыгъэхэм Лъэустэн Юсыф ащыщ. Юсыф тиблэкӏыгъэ зэманхэм яӏотэкӏуагъ. Джы непэ ежьыр тилъэпкъ литературэ итарихъ щыщ хъугъэ. Тызтегущыӏэщтыр непэ темэу тиӏэр тиадыгэ писательмэ анахьыжъэу, тиадыгэ литературэ лъапсэ фэзышӏыгъэхэм ащыщэу Лъэустэн Юсыф ары. Лъэустэн Юсыф 1170-рэ илъэсым мэлылъфэгъум итӏокӏырэ тфырэм къуаджэу Шыхьанчэрыехьаблэ къыщыхъугъ.